Croeso chi yma unwaith eto. A mae yna rhywbeth braf yn does wrth i ni weld y boreau yn oleiach a'r gwanwyn yn mynd rhagddo. Ond ddoe, mi oedden ni'n cofio bod yna flwyddyn gyfan wedi mynd heibio ers dechrau'r cyfnod clo cyntaf yn yn gwlad. O'n i ddim os wnaethoch chi oleio canwyll neithiwr i'w gosod y tu allan i'r drws ffrant. Ond oedd pobl yn cofio'r dioddau mawr sydd wedi bod. Ar un olwg, mae'n anodd credu bod blwyddyn gyfan wedi mynd heibio ers cychwyn y pandemig. Ac eto mae wedi bod yn flwyddyn hir iawn. A'r hiraeth mawr yng nghalonnau, pob un ohono ni'n yn siŵr ydy, wel, pryd daw diwrnod yn rhyddhau i ni. Pan gawn ni wneud yr holl bethau, oedden ni arfer i gwneud. Mynd ble bynnag oedden ni eisiau mynd. Gweld pwy bynnag oedden ni eisiau gweld. Cyfleidio yn hanwyliad. Brysied y dydd i ni gael gwneud hynny yn te. Ond yna mi oedd na rhywun yn deud y diwrnod o'r blaen i bod nhw braidd yn ansicr am y rhyddid. Oedden nhw wedi bod yn gwarchod am y flwyddyn oherwydd i iechyd, ac yn sicr oedd meddwl am fynd i siopau yn gwneud nhw yn nerfus, bron yn ei ofnio. Weithiau mae yna ddyddiau edrych ymlaen atyn nhw a bydd pethau'n well wedyn, ond da ni'n siŵr os ydyn ni wir yn gwybod sut i'w wynebu nhw. Pan darllenwn ni hanes Iesu, un o'r pethau mae Efengyl Ioan yn ei wneud yn amlwg ydy fod gwaredwr yn paratoi ar gyfer diwrnod arbennig. Oedd o'n gweithio tuag at ryw amser arbennig, ryw weithred arbennig. Yn dechrau weinidogaeth yn Galilea, oedd o mewn priodas pan ballodd y gwin, a thi fam ato dweud, wel, mae'r gwin wedi methu, falle gan ddisgwyl y byddai fo'n gwneud rhywbeth. A mi roddodd Iesu'r ateb, rhyfedd hwnnw mae pobl di syni ato'n aml. Wraig, be sydd a fyny di am i? A wedyn mi ddydodd o, nid yw fy awr i wedi dod eto. A oedd hi'n trio rhoi pwysau arno fo i frysio i wneud rhywbeth, ond na, doedd yr amser ddim yn iawn. Yna bellach ymlaen mae frodyr o ddim yn credu ynddo fo ar y pryd, yn ceisio berswadio dyle fo fynd i Jerusalem i wneud ei hun yn amlwg. A dyma Iesu'n ymateb, nid wyf fi'n mynd i fyny'r wyl hon, oherwydd nid yw fy amser i wedi dod i'w gyflawniad eto. Fwy nag unwaith mae Ioan yn adrodd fod y bobl wedi cynhyrfu yn ei erbyn o, ond ni a feilodd neb ynddo oherwydd nid oedd ei awr wedi dod eto. Ond yna, ar ôl 3 blynedd o weinidogaeth, mae'n mynd i fyny Jerusalem. Yn wir mae'n brysio i fod yno ar gyfer gwyl y Pasg. A mae'r awr wedi dod, meddai, i fab y dyn gael ei ogoneddu. A beth ydy ymateb o? Yn awr, mae fe enaid mewn cynnwrf. Beth oedd y wedaf? O dad, gwared fi rhag yr awr hon? Na, i'r diben hwn, y deithim i'r awr hon. Oedd yna gynnwrf yn ei galon oherwydd fod awr y gogoneddu yn awr o ddioddef ofnadwy. Beth fydde yn ei berswadio fo i gario ymlaen? Wel, da ni cael un ateb wrth i Ioan adrodd yr hyn ddigwyddodd noson i Frydychu. A drothwy gwyl y Pasg yr oedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. Yr oedd wedi caru rhai oedd yn eiddo yn y byd, ac fe'i carodd hyd yr eithaf. Cariad oedd yn ei gynnal, cariad oedd yn ei yrif ymlaen. A sylwch, y dyddiau yma mae pobl yn meddwl am gariad yn hermau teimlad, ond nid teimlad oedd hwn, ond gweithred. Gweithred o fynd ymlaen i wynebu gwawd a dirmig a'r poen oedd o'i flaen. Rwan, holwch chi weithwyr y gwasanaeth iechyd, sut maen nhw'n teimlo wrth wynebu mynd unwaith eto i ward lle mae'r cleifion yn dioddau o Covid-19. Ychydig fyddwn ni'n tybio, fydden deud fod ganddyn nhw ryw deimlad cynnes yn eu calonnau wrth fynd i mewn, gwisgo'r PPE a threulio oriau yn gweld rhain brwydro i anadlu. A dwi ddim yn credu fod Iesu'n teimlo'n braf o feddwl am yr hyn oedd o'n mynd i wynebu. Yn wir, wy'n dweud wrthych, meddai fo, os nad yw'r gronyn gwenith yn syrthio'r ddeiar ac yn marw, mae'n aros ar ei ben ei hun.
Ac wrth gwrs, nid marw'n dawel yn ei wely oedd o'n cyfeirio ato. Ond, os yw'n marw, y mae'n dwyn llawer o ffrwyth. Roedd cariad yn golygu edrych ymhellach na'r boen. Da ni yn gyfarwydd y flwyddyn diwethaf yma, dyda ni o weld golygfeydd o gleifion yn cerdded allan o ward Covid neu yn cael i gwthio mewn caderolwyn allan o ward Covid gyda'r staff bob ochr yn ddwy res yn cymeradwyo. Dyna'r llawenydd ddaw wedi'r brwydro i rai. A dyna pam fod cymaint o sôn am werthfawrogi'r gweithwyr iechyd. Rwan mae'r llythyr at yr Hebreaid yn deud, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth. Fe edrychodd Iesu, ymlaen i'r groes, ond tu hwnt i'r groes, at yr adeg pan fyddai Pedr, yr apostolion, Mair Magdalen a Mair ei fam, a'r dorf nall neb ei rhifo yn ymgynnull, yn gornefol, yn rhydd o bob pechod a gofid. Ac am hynny, i deimladau ac i ofn, y demtasiwn i dynnu nôl, fe oddefodd y cyfan, fe wynebodd i oriau dychrynllyd. Ond fe soniodd Iesu hefyd am yn horiau ni. Am ychydig amser eto bydd y goleuni'n eich plith. Rhodiwch tra bo'r goleuni gennych, rhag i'r tywyllwch eich goddiweddyd. Trwy drigaredd tydw i ddim wedi bod angen cymorth y gwasanaeth iechyd i drin y feirws, am ei beidio hyd y gwni i ddalo. Ond dyn ni gyd wedi dal y feirws marwol hwnnw, pechod. Car hyn o bryd, mae ganddo ni gyfle i droi at y goleuni, i droi at y meddyg da. Peidio na'i gadael i'n rhy hwyr e geisio'r cymor sydd ei angen arno ni. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd wedi blwyddyn o weld pobl yn dioddau a phobl yn marw, ac eto rhai yn gwella. Da ni mor ddiolchgar am gwasanaeth iechyd sydd ganddo ni'n y wlad hon, ac am y gobaith y mae y brechlyn yn ei gynnig i ni o ddiwn tad. Ac arglwydd yn Duw, da ni yn hiraethu am y dydd pryd y byddwn ni fel pobl yn cael unwaith eto ailafel mewn bywyd mwy normal yn y wlad hon ac yn byd ni. Ond hefyd o ddiwn tad, da ni'n closio at y Pasg ac yn cofio eto awr ofnadwy, 3 awr ofnadwy Iesu yn hongian ar y groes yn lleni. A da ni'n gofyn os gweli di fod dda, ni di'n helpu ni i nid yn siŵr yn bod ni wedi ceisio'r iachad y mae o yn ei gynnig. Amen. Gobeithio bydd y diwrnod heddiw yn diwrnod da i chi ac y byddwch chi'n profi cymorth yr arglwydd yn y cyfan eich hunain.